M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni inu abale okondeka kuno kuti tilankhuleni Ambuye. Ndipo lero pa 3 May 2023 timalemekeza Apostli awiri, Filipo komanso Yakobe. Mawu amene akuwerengera tsiku la lero mawu oyamba akuchokera mkalata ya Woyera kulembera kwa anthu a ku Korinto, kalata yoyamba mutu wa 15 kuyambira ndime yoyamba kulekeza 8, ndipo tikumva kuti Khristu anaonekera kwa Yakobo komanso kwa atumwi ena. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Leonard Kasiya kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga olembedwa ndi Yohane mutu wa 14 ndime ya 6 kulekeza 14. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Sylvester Kansimbi achipani cha nsembe Aspiritans kuchokera ku St. Anne's Parish, Ganya, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Khristu adaonekera Yakobo, kenaka atumwi onse. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto. 1 Korinto mutu 15 kuyambira ndime 1 kulekeza 8. Abale, ndifuna kukumbutsani uthenga wabwino umene ndidakulalikirani. Mudandilandira ndipo mudakhazikitsapo chikhulupiriro chanu molimba. Mulungu adzakupulumutsani ndi uthenga wabwinowu ngati musunga bwino mawu ake monga ndidakulalikirani. Popanda kutero, bwezi mutangokhulupirira pachabe. Pajatu mawu akulu amene ndidakupatsani ndi omwewo amene inenso ndidalandira. Mawuwo ndi akuti Khristu adafera machimo athu, monga malembo ananenera. Adayikidwa m'manda, kucha wake adauka, monga malembo ananenera. Motero adaonekera Kefa, kenaka atumwi 12 aja. Pambuyo pake adaonekera abale opitilira 500 pa nthawi imodzi. Ambiri mwa iwo akalipo, ena adamwalira. Ndipo adaonekera Yakobo, kenaka atumwi onse. Potsiriza, pambuyo pa onse adandionekeranso ineyo, ngakhale ndili ngati mpolo chabe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tiwerenga uthenga wa Yohane mutu wa 14 kuyambira ndime ya 6 kulekeza 14. Pa nthawi yomweyo Yesu adamuyankha Tomasi kuti, ineyo ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera kwa ine. Mukadandidziwa ine, Atate anganso mukadawadziwa. Kuyambira tsopano mukuwadziwa ndipo mwawaona. Filipo adati, Ambuye, tionetseni Atatewo,
mukatero tikhutira. Yesu adamuyankha kuti, iwe Filipo, ndakhala nanu nthawi yonseyi ndiponso sunandidziwebe? Amene waona ine waonanso Atate. Nanga bwanji ukuti tionetseni Atate? Kodi sukhulupirira kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine? Mawu amene ndimakuwuzani sachokera kwa ine ndekha ayi, koma Atate amakhala mwa ine ndiwo amagwira ntchito yawo. Mundikhulupirire kuti ine ndimakhala mwa Atate ndipo Atate amakhala mwa ine. Kupandapo khulupiriranitu chifukwa cha ntchito zomwe ine ndimagwira. Ndithu ndikunenetsa kuti amene amandikhulupirira ntchito zomwe ndimachita ine nayenso adzazichita, ndipo adzachita zoposa pamenepa chifukwa ndikupita kwa Atate. Chilichonse chomwe mudzachipemphe potchula dzina langa ndidzachita, kuti Atate adzalemekezedwe mwa Mwana. Ngati mudzandipempha kanthu potchula dzina langa ndidzakachitadi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero abale okondeka tikulemekeza ndi kukumbukira apostoli awiri, Filipo komanso Yakobe. Apostoli ndi nsandamira za mpingo. Apostoli ndi anthu amene Ambuye Yesu anawasankha, powasankha kuti akhale nawo pamodzi, kuti aphunzitse komanso kuti awasiyire ntchito. Apostoli ndiwo maziko a mpingo wa ekleziya. Ndiye lero tikumbukira mwa apostoli 12, tikumbukira apostoli awiri, Filipo amene amachokera ku Betsaida ndipo Yakobe amene amachokera ku Kana. Zina zimwe tingakumbukire makamaka Filipo, pamene Ambuye Yesu anali ku chipululu atakhala ndi anthu kwa masiku angapo, ndipo ali m'chipululu muja Ambuye Yesu anamvera chisoni anthu aja, nanena kuti kodi tiwadyetsa chani tikachipeze kuti chakudya. Pomufunsa Filipo anayankha Ambuye kuti, Ambuye tingachipeze kuti chakudya chokwanira anthu onsewa. Mawu olankhulidwa ndi Filipo. Komanso kachiwiri tumkumbukira Filipo chifukwa cha mawu ake. Iyeyo ataona Ambuye Yesu, kenaka anampeza Natanieli namuwuza kuti, tampeza uja Mozesi analemba, tampeza mpulumutsi. Izi zikutiphunzitsa kuti ife amene tamudziwa Ambuye Yesu, ife amene tidabatizidwa, mphatso ya ubatizo isakhale ife tokhayi, koma ipite kwa anthu ena, tiwadziwitse anthu ena, kumudziwitsa munthu wina kuti ndampeza mpulumutsi, ndakumana ndi Ambuye Yesu, ndakumana nawo. Makamaka masiku ano amene tikumbukira kuti Ambuye Yesu anauka kwa akufa, tadziwitse anthu ena za kuuka kwa akufa kwa Ambuye Yesu, tadziwitse anthu ena ndaona Ambuye Yesu, tiyeninso inu mukawaone. Pochoka apo tiye tipite ku uthenga wabwino umene tauwerenga, uthenga wa Yohane. Ndipo uthenga wa Yohane ukutiphunzitsa za umunthu wa apostoli, ukutiphunzitsa kuti apostoli anasankhidwa osati chifukwa anali anthu oyera ayi, anasankhidwa kuti Ambuye Yesu apangitse kuti akhale anthu oyera. Apostoli anasankhidwa kuti apitize ntchito ya Ambuye Yesu. Zimene tikuziona lero nkuti Filipo amene anali ophunzira wa Ambuye Yesu, amene anakhala naye kwa zaka zitatu, akukayika kuti Ambuye Yesu ndiye mpulumutsi, Ambuye Yesu ndiye nkhope ya Mulungu. N'chifukwa chake Tomasi akucheza ndi Ambuye Yesu, pamene Ambuye Yesu amanena kuti ndine njira, ndine choona, ndiponso moyo.
palibe munthu angafike kwa Atate kuposa kudzera kwa ine. Mukandidziwa ine ndikuti madziwanso ndani? Atate. Filipo ananena kuti tionetseni Atatewo. Ndikuti nthawi yonseyi Filipo amaona Ambuye Yesu osati ngati Mulungu, amaona Ambuye Yesu ngati munthu chabe. Samadziwa kuti Ambuye Yesu ndi Mulungu, samadziwa kuti Ambuye Yesu ndi nkhope ya Mulungu. N'chifukwa chake Filipo akunena kuti tionetseni Atatewo. Mawu a Filipo wauza Ambuye Yesu tionetseni Atatewo ndi mawu amene Mkhristu aliyense angathe kukhala nawo. Ndangati ali Akhristu kwa zaka zambiri, koma tikamalandira Ukaristiya sitidziwa kuti tikulandira Mulungu yemwe. Ndangati amene ali Akhristu amphamvu opemphera kwambiri, koma sazindikira kuti m'masakramenti tikumana ndi Mulungu, m'masakramenti tikumana ndi Ambuye Yesu. Mawu a Filipo angathe kukhalanso mawu athu, tionetseni Ambuye, nkhope ya Atate. Kuti pomalandira Ambuye Yesu m'sakramenti la Ukaristiya, mwina sitikhala ndi chikhulupiriro cha mphamvu choti tumulandira Mulungu, tiwalandira Ambuye Yesu. Anthu amatha kulandira Ambuye Yesu kutuluka itatha nsembe ya misa nkumampempha wansembe kuti ndidaliseni. Ndikuti sakukhulupirira kuti alandira mpulumutsi. Zimatheka anthu kuti apemphera mwambo wa nsembe ya misa yatha kenaka kumapita kumapente kumipingo ina, ndikuti sakuzindikira kuti akulandira mpulumutsi, akukumana ndi mpulumutsi. Mawu athu alero tikuphunzira kuti tizikhulupirira zimene timaona, tizikhulupirira zimene timalandira, tizikhulupirira kuti Mulungu anaonekera kwa ife kudzera mwa Ambuye Yesu amene anayenda pakati pathu, anamva ululu umene ife timamva, anafa nauka kwa akufa. Izi ndizo zimamanga chikhulupiriro chathu, pokhulupirira kuti mwa Ambuye Yesu ndiye muli moyo, mwa Ambuye Yesu ndiye muli chipulumutso. Mkupemphera kwathu pokumbukira Filipo ndi Yakobe kuti atithandize kuti Mulungu atipatse mzimu kuti akulitse ndi kulimbitsa chikhulupiriro, kuti tizikhulupirira kuti Ambuye Yesu ndi mwana wa Mulungu, Ambuye Yesu ndi mpulumutsi wathu, Ambuye Yesu ndiye amationetsa nkhope ya Atate. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Sangalalani,